Kaulâ terro ke depannya nèka seluruh santri bâdâ kegiatan khusus belajar bahasa Arab, seperti setoran kosakata dengan jumlah tertentu, ma'lè bisa lebih cepet kaangghuy belajar kitab kuning. Berarti pelajaran nahwu sorof harus jhughân dipentingkan, Tèngghi, Nèng? Lah, èngghi, kan bahasa Arab nahwu sareng sorof nèka ta' bisa pèsa, patèn. Berarti sabâ' di hari yang sama saos ghi, Nèng, ma'lè bisa langsung praktek dan tinggal atur jamnya, Nèng. Èngghi, èngghi, saè nèka, saè, saè. Mungkin menggunakan metode Al-Miftah sè dâri Sidogiri ka'issa, yang gampang untuk membaca kitab, Nèng. Èngghi, ta' napa manabi bâdâ metode anyar, bisa dicoba, silahkan. Tinggal dâgghi', tinggal rembu' sareng sè laèn bhâi, Ustad, kaulâ ghi' ka kantor. Èngghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Nèng. Kamma sampèyan ta' noro' aberseyan? Kè' tabu', Ustad. Sènga', rèng ghendhek jiyâ kabânnya'an maso' naraka, lho. Ta' kowat, Ustad, ka kantin. Ya Allah, rajâ marèna berseyan. Jhâ' rèng ta' onèng, Ustad. Ella, nolong, yâ. Raffi marèn. Berseyan è jeddhing. Awas, kèrèng komba-komba'a, apa sè toguwin dinna'? Engko' èsoro Ustad, rè, èsoro berseyan jeddhing. Pola bânnè jeddhing dinna'. Eh, dimma bâdâ jeddhing polè, cè' aku letto. Awas, jhâ' jeddhing. Bâ'na jhâ' ta' palèng jeddhing rèya. Oh, jhâ' nyèngghâ, komba-komba. Jhâ' iyâ, kakè pas nyèngghâ. Jhâ' iyâ, jhâ' komba-komba. Lah, jhâ' iyâ, engko' aberse'ana kakè sè nyèngghâ. Jhâ', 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 jhâ' iyâ, awas, kèrèng komba-komba'a. Kakè sè awas, engko' aberse'ana rèya, la marèn la dâ'enna'. Jhâ', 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 jhâ' iyâ, kakè nyèngghâ aja. Lah, sè kakè sè nyèngghâ, ora aberse'ana. Jhâ', jhâ', jhâ' iyâ, jhâ' iyâ. Apa rowa? Astagfirullah. Sampèyan kan èpakon aberseyan jeddhing lakè' bânnè kanto, Bakir. Jhâ' kaulâ bâ-komba, Nèng. Bakir maso' jeddhing binè'. Jhâ' rèng kèng bi' Ustad, Nèng, ko' soro aberseyan jeddhing dinna' ghi' bhuru. Jeddhing lakè' kan è kassa, Bakir, bânnè kanto. Eh, rèng ta' tao, Nèng. Dhâddhi è dissa, Nèng. Ghi' kassa. Lanjut bâ-komba ta' napa, sa? Nyo'on patanya, Ustad. Manabi bâdâ orèng atanya, "Anu apa mondhuk, Cong? Ta' kèra dhâddhi ulama?" Ini pertanyaan sering kali muncul. Ko' bân-bâ'ân ajhâr èlmo, bânnè terro dhâddhiyâ ulama atau ustad bânnè. Tapè malè lalakonna kalowar dâri pondhuk bhendher. Sè dhâddhi dhâghâng, jujur. Sè tokang beca', jujur. Dhâddhi orèng biyasa, ta' ngèco'an, ta' ngala' bhârângnga orèng laèn. Mangkana, roweddhâ mon andi' sala bân orèng, atau ngala' bhârângnga orèng harus èpabâli. Malè dhâddhi orèng bhendher. Dhâddhi apa bhâi, sè pentèng orèng bhendher, salamet. Dhâddhi Pangèran ta' mèlè profesina orèng, lalakonna orèng. Pola sè bhendher, sè tako' ka Pangèran, insyaallah sowarghâ. "Wa jannatun limanittaqa," sowarghâ rèya andi'na orèng sè takwa. Sapa bhâi sè takwa dâ' ka Pangèran, maso' sowarghâ. "Wa narun," naraka. Astagfirullah. "Liman lam yattaqi fa'laman," è ka'andi' orèng sè ta' tako' ka Pangèran. "Fa'laman," maka onènga bân ngartèya bâ'ân kabbhi. Jelas, ya? Ngantok, sa. Rot. Jâgâ! Jâgâ! Adzan! Bakir sè adzan! Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Sapa? Apa soro takbiran? Soro adzan takbiran. Teppa' santrè pappa'an tekaè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi peserta Al-Miftah, ada aturan dari Sidogiri untuk melaksanakan tes per lembaga yang menggunakan metode Al-Miftah Sidogiri, yang mana yang mengetes itu dari lembaganya sendiri. Apabila tesannya lulus, maka ia berhak wisuda ke Sidogiri. Bisa dipahami bagi peserta Al-Miftah? Untuk selanjutnya kami pasrahkan kepada Ning Maryam. Untuk lebih jelasnya, saya bacakan lagi peraturan tes Al-Miftah lil Ulum, yaitu setiap peserta wajib membaca satu fasal dan akan ditanyakan dalam segi nahwu dan sorof. Apabila salah baca harkat akan dikurangi 40%. Apabila salah nahwu akan dikurangi 30%. Apabila salah sorof akan dikurangi 30%. Bisa dipahami semua? Baik, peserta pertama saya panggil Ahmad. Silahkan maju ke depan. Baik, untuk peserta yang bernama Ahmad, saya akan membacakan soalan yang pertama. Sebutkan semua rukunnya kalam. Bismillahirrahmanirrahim. Rukun-rukunnya kalam ada empat, berupa lafaz, bahasa Arab, bersusun, mahamkan. Soalan selanjutnya bagi Ahmad, min. Kalimat apa? Kalimat huruf. Apa yang makan huruf? Kata selain min fi'il. Huruf apa min? Huruf jar. Sebutkan semua huruf jar. Min, fi, an, ala, li, ka, bi, juga ila, beserta huruf. Huruf jar ada berapa? Ada 10. Sebutkan semua. Min, fi, an, ala, li, ka, bi, juga ila. Nazamannya huruf jar? Maka huruf al-jarri min ila hatta wala hasada min ala. Cukup. Baik, ini merupakan peserta terakhir untuk Rauf, silahkan maju ke depan. Sa, kok ta' tao, Sa? Mella maju, Ro. Marèn bi' kabâlâna. Kuwan, yo? Iyâ. Mella, mangkat. Mangkat, mella. Mangkat, mangkat. Baik, untuk Rauf, soalan pertama, apa yang dinamakan isim? Bisa diulang? Apa yang dinamakan isim? Ulang lagi. Apa yang dinamakan isim? Bâkir. Bâkir.